De YouTube, estamos con un nuevo video para el canal y esta vez les voy a enseñar cómo hacer slime de la manera más sencilla. Primero les quiero pedir una disculpa porque no he subido video como en 8 meses, así que discúlpenme por eso y vamos a comenzar. Lo que vamos a necesitar es un plato, cualquier detergente líquido que tengan, resistol, aquí, una cuchara y colorante o pintura acrílica. Yo aquí no tengo colorante, pero voy a utilizar pinta uñas. Bueno, vamos a empezar vaciando la cantidad de resistol que tú quieras para hacer tu slime. Después vamos a echar pintura. Yo por ejemplo aquí le estoy echando azul. Y lo revolvemos hasta que nos quede el color que queramos. Yo por ejemplo no quiero un azul tan fuerte ni tan bajo, este tono. Ya después que hayamos revuelto el resistor con la pintura, pasamos a echarle el detergente líquido. Yo por ejemplo aquí tengo Ace. Vamos a echar un poquitito. Bueno, que no le eché tantito, me pasé el detergente. Y empezamos a revolver. Como ven, aquí se está haciendo el slime. Y revolvemos hasta que se despegue todo del plato. Le echamos un poquitito más de detergente. Y ya cuando llegue a este punto lo agarramos y lo empezamos a amasar. Al principio va a ser un poco pegajoso, pero cuando lo estemos amasando mucho, pues se va a ir pegajoso. Yo por ejemplo aquí lo estoy amasando así de forma, así dándole vueltas. Y le echamos un poquitito más de detergente para que se nos vaya despegando de nuestras manos. Como ven, aquí ya se me está despegando porque le eché un poquito más de detergente, porque se me ocurrió agarrarlo al momento que todavía no era así exacto para manipularlo, pero aquí vamos, aquí haciéndolo. Le echamos un poquito más de detergente. Le echamos un poquitito, así, un tanto no se pase. Y lo empezamos a manipular. Bueno, ya que se nos está ya así más o menos despegado, ya lo podemos utilizar. Miren, y si resulta, no es mentira como en otros videos que yo he visto que según dicen que funciona y no, es mentira. Por ejemplo, aquí hicimos uno con Ace y si resultó. Si lo ven así con pasto y eso, es porque se nos cayó en la tierra. Bueno, en el pasto. Se nos cayó. Bueno, esto ha sido todo por hoy. Si les gustó el video, denle like, suscríbanse y comenten. Adiós.